pracy dobrze płatnej. Ale w ogóle, jak ja tak płynę myślami teraz po tym Izraelu, to wracam do tego Izraela, to pamiętam, ponieważ ja tam przyleciałem w 2004 roku, w 2005 roku, i wylądowałem na plaży w Tel Awiwie. Ta plaża w Tel Awiwie, która mi też wtedy wydawała się takim bardzo romantycznym miejscem. Zawsze marzył mi się dom gdzieś blisko plaży, szum fal, budzę się, prawda, wchodzę z kawką. A Pan słucha. On cały czas, słuchajcie, słucha. Najlepsze jest to, że On spełnia wszystkie nasze prośby. Naprawdę jest kilkadziesiąt historii, w których mógłbym to udowodnić. I On mówi, no dobrze, no wiesz, po co ci dom? Plaża może jest, masz łatwo. Głodny nie będziesz, zimno ci nie będzie. Ja tak leżałem na tej ławce, miałem walizkę pod głową, patrzyłem się w przepiękne gwiazdy, szum fal. Z oddali, prawda, miasto, Tel Awiw nigdy nie śpi. I sobie śmiałem się i myślałem, no tak, Panie Boże, spełniłeś moje marzenie. Tak jak ten sen o tym Batmanie, 9 lat miałem, pamiętam jak dzisiaj. I tupałem nogami w Złotowie, w miejscowości pod Piłą, gdzie wróciliśmy z Izraela. I tam się wychowywałem i tupałem, mama, ja jestem super bohaterem, moje życie jest takie nudne. No i co, no bo czekałem 10 lat, troszkę więcej. I jazda do czołgu, do kierowca czołgu. I po prostu, i miałem broni, bo jestem super bohaterem. I wszystko się spełniło, także Pan mnie słucha. I jak myślałem, i byłem wiele razy na różnych wystawach i widziałem, jak ludzie malują i zawsze mnie obraz o wiele bardziej przemawiał do mnie o wiele bardziej niż słowo, mimo że zacząłem od pisania wierszy, zresztą podobnie jak mój tata, on jest poetą i to on mnie gdzieś tam w te tryby poezji wrzucił, no to obraz był bliższy. Zawsze sobie myślałem o tym, że ja też bym chciał malować. A potem po wojsku zrozumiałem, że jeżeli chcę coś robić, to mam to robić. Bo jutra może nie być. Też tego się dowiedziałem z Izraela. Zacząłem po prostu malować. I stąd ta wystawa, ona wynika z Izraela. Ona wynika z tego mojego życia tam. A Izrael z kolei wynika z mojego poprzedniego życia tu. Pamięć o miejscu niezwykłym. Tam, gdzie wspomnienia o beztroskim życiu w letnisku splatają się z tragiczną historią mieszkańców, których wyrwano bezpowrotnie z korzeniami. Falenice. Ponad 100 lat temu, wraz z pojawieniem się tu kolei, a potem elektryczności, Falenica weszła w swój złoty wiek. Ten czas nie trwał jednak zbyt długo. Odeszła w niej pamięć, niczym zatopiona Atlantyda. Dziś zbierane okruchy pamięci o zaginionym kontynencie. Falenicka Atlantyda. Niestety, co się potem stało, film opowiada. To było największe getto na Mazowszu po warszawskim, szczególnie kiedy połączono Falenicę z gettem z Rembertowa. No i 20 sierpnia, niebawem będzie kolejna rocznica, 1942 roku nastąpiła zagłada, o której film opowiada. On rozwiąże любой вопрос, хотя на вид простак. На самом деле он не прост. Мой Арлекин — чудак. Увы, он сложный человек, но главная беда, что слишком часто смотрит вверх в последние года. А в облаках летит, летит, летит во все концы, а в небесах свистит, свистит безумно. И белый свет, железный свист я вижу из окна. Ах, Боже мой, как много птиц, а жизнь всего одна. Мой Арлекин
чуть-чуть мудрец, хотя простак на вид. Нам скоро всем придет конец. Вот так он говорит. Мой Орликин хитрец, простак, привык к любым вещам. Он что-то ищет в небесах и плачет по ночам. Я Колумбина, я жена, я езжу вслед за ним. Свеча в кургане зажжена, нам хорошо одним. В вечернем небе высоко птенцы. А я смотрю, но что-то в этом от того, чего я не люблю. Проходят дни вдоль городов и сел, мелькают новые огни и музыка, и ссор. И в этих селах, городах я коврик выношу, и муж мой ходит на руках, а я опять пляшу. На всей земле не так уж много мест. Вот Петроград шумит во мгле, в который раз мы здесь. Он, Орликина моего, в свою уводит мглу. Но что-то в этом от того, чего я не люблю. Сожми виски, смотри. Сотри огонь с лица. Да, что-то в этом от тоски, которой нет конца. Мы в этом мире на столе совсем чуть-чуть берем. Мы едем по земле, покуда не умрем. Yeah.
יש לכל התוסעיני עם חויל צרעיני וחספיני ירבה כחול כוכבים בלילות יום פותוק צלטו אימר הקרולו אלה לגוימר אומר שוימר וסבויק גם לילה dobrego tygodnia, dobrego miesiąca i dobrego roku.